Okay. So, Oga, make you tell us the load wey this particular inverter wey you install fit carry. Okay. This system so fit pump water, fit carry AC. Okay. Fit carry two AC at a time, but your AC go be 1 horsepower. Okay. Each go be 1 horsepower each. Like 2 horsepower, e fit carry once. E fit carry 2 horsepower. Okay. But e go be like, no be just one single 2 horsepower. E go be 2 horsepower. E go be 1 1 horsepower. Okay. Each. Maybe you fit put am for one for living room, put one for bedroom, depending on where you decide to put am. Okay. So this machine, so e fit still carry washing machine. Okay. Fit carry washing machine, fit carry, you know, all the lights wey dey the house, fit carry two fridge at a time. Okay. And na wetin you fit use this system for. So TVs and other things, all those one, minor things wey you fit still put. So you fit still put add TV join am, like three TV at a time, the system go carry am. Good morning, good afternoon, good evening, viewers of Edo Talk Show all over the world. Me wey dey talk to you, my name na John Osas. We dey one location for Ogun State. We come monitor the work wey one of our viewer give our brother. We ask our brother him name and the particular work wey he come dey do for this site. So, Oga, make you tell our viewers your name. Okay, my people, una good morning, una good afternoon, good evening, depending on when you dey watch this my video. So, my name na Enofe Kelly. So na me do this installation here. So now I say make I come back, come show our viewers work wey we do for here. Okay, so wetin you dey into, Oga? I dey into solar and inverter installation. Okay. And Okay, so na solar and this one here na inverter you come do for here. Yeah, na inverter I come do for here. Okay. Okay, make you take us around this particular work wey you do for this our viewer. Make you explain to us how e be. Okay. This machine wey we use for here, so this one na Kartel machine. Okay. Na 10 kVA 48 volts na be this one so. Okay. Na we use for here. This one na the charge controller. Na 80 amps charge controller na we use for here. While this one na the surge and the breakers wey dey control the system. Okay. So this one na the next switch to change from the solar to gen and then to control the light. If light come, you switch up so that you get normal NEPA light. While the down go be inverter. Na because say the inverter na dey in use now, na make am dey down so. Okay. So na the inverter we dey use so now. Okay. So, Oga, so make you dey explain to our viewers other things wey you follow am. Okay. Na eight batteries na we use for this installation. We use a tubular battery. So this eight battery so na we connect together and make all the power so dey fit carry everything wey dey this house. We use 16 panel for this installation. Okay, na 16 panel dey up. Yes, na 16 panel na dey up. Okay. Na we use for the installation. Okay, okay. So, Oga, make you tell us the load wey this particular inverter wey you install fit carry. Okay, this system so fit pump water, fit carry AC. Okay. Fit carry two AC at a time, but your AC go be 1 horsepower. Okay. Each go be 1 horsepower each. Like 2 horsepower, e fit carry once. E fit carry 2 horsepower. Okay. But e go be like, no be just one single 2 horsepower. E go be 2 horsepower. E go be 1 1 horsepower. Okay. Each. Maybe you fit put am for one for living room, put one for bedroom, depending on where you decide to put am. Okay. So this machine so e fit still carry washing machine. Okay. Fit carry washing machine, fit carry, you know, all the lights wey dey the house, fit carry two fridge at a time. Okay. And na wetin you fit use this system for. So TVs and other things, all those one, minor things wey you fit still put. So you fit still put add TV join am, like three TV at a time, the system go carry am. Okay. Okay. So, Oga, this particular battery wey you use, you fit explain to us how e be? Okay. This one na the wet cell battery. If you see this place so, make I open am so that you go see am. This place so na electrolyte na dey inside, the acid. So this place na you go dey observe. If you see am now, make I lock am make you for see exactly wetin I dey talk about. You see this green line wey dey up so, e mean say the electrolyte wey the battery dey use so, e still dey full. So if e don dey come down, come dey reach where this red dey, mean say the acid wey dey inside, e don dey short. So you go call us, we go come refill the electrolyte wey dey inside. Wetin make me dey always advise my customers make dem use this tubular battery, this wet cell battery, na because e dey easily maintainable. Okay. Understand? So e no be like all those dry cell battery wey be say if you use am, if the battery give you issue, na mean say you go buy another battery. Okay. But this one, if the acid come down, you fit refill am. Okay. E dey easily maintainable. This one, e no dey easily dey get issue. This one, if I use this system for you, if I use this battery for you, I fit give you 2 to 3 years assurance say this battery go carry for 3 years. Wow. And this battery go carry for 3 years. Na just the electrolyte na you go dey fill up. Okay. That na so the system, na so the battery take dey work. Okay, so oga, you dey mention one other battery, so other battery still dey? Yes, other batteries dey. We dey see, we still dey see this one na wet cell just now, like I talk. Then we still dey see dry cell battery. Okay. And like wetin I talk about that one just now, say those one no dey maintainable. Okay. And once that one get issue, na that mean say you go buy another one. Another one. And we still get another battery, and that one na we dey call lithium battery. Okay. And so, but that one dey very expensive. So na based on customer request. If you get some customers wey don still know about all these batteries so, so dem go tell us say na lithium battery na we want make dem use for their installation o. Okay. So we come tell dem say see how much the lithium battery dey cost. Na we take dey use all those. Okay, lithium battery dey cost well well. Yeah, lithium battery dey cost. Okay. That one na one of the highest battery for solar installation, when it comes to solar installation. Okay, so na that lithium battery na be the highest. Na be the highest. Okay. So oga, we don see the work wey you do for this our viewer, and we see say this particular work, you say e fit carry Fit carry borehole. Two AC, 1 horsepower, e fit carry pump water. You say e fit carry fridge, two fridge at a time. Yes. E fit carry the lights for the house and other minor minor appliances like TV and others. Yes. Okay. So oga, you fit tell our viewers this particular work, how much you take do am? Okay. This system so with the 16 panel, 10 kV and the eight batteries. So this system go cost 8.5 million. 8.5 million naira. Yeah, to do this system. Okay, na dem take do this system. Yeah, na dem take do. And as you say na 16 panel, na e dey, na e dey up. Na e dey up. While this side and this particular one, na e dey here. Yeah. So any other inverter still dey wey no be like this one? As I dey see this one, na this one long. This one long. Other inverters still dey, other products still even dey sef. Dem still dey see 15 kVA for this one. Dem still dey see na different products we dey see. Karcel dey, Yuaco dey. So, okay, there are different inverter we dey see. But for this installation, we use Karcel 10 kVA, 48 volts. Okay. And na we use for this system. Okay. Okay. So oga, if our viewers dem need you, make you come work for other parts of the country, especially the western region, Ondo, Oyo, Ekiti, Osun, Ogun State wey we dey so, and Lagos State, you fit go there go work? Yes now. Dem call me, make I come work for any of these area wey you mention so. I just a call, so I go, if we agree on the price and everything, we go fit go work anywhere around these areas wey you just mention so. Okay. So oga, if our viewers wan reach you, how dem fit reach you? Okay, my number na 081 51 00 88 97. Make I call am again. My number na 081 51 00 88 97. Okay. So oga, we don see the fine work wey you do for this particular place. So this eight battery, na all of them dey at work at the time? Yeah, all of them dey at work at the time. Oh. And the 16 panel wey dey up so, na dey charge am. Okay, na dey charge this battery. Sometimes if NEPA light still come, NEPA light fit still charge am. Okay, this one dey switch automatic? Yes, dey switch automatic. If NEPA take light now, e go switch once? E go by itself switch. Okay, nice one. Yes. So I think say dem go come here, come dey change am. No, no, no need to come dey change am again. Once NEPA take light now, e go by itself switch automatically. Okay. So our viewers all over the world, we thank una for the time wey una take dey watch our video and the motivation wey una dey give us. Anytime una give any of our person work, make una no forget to always call the number wey dey top of this screen. God bless you all.